Pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah terus berusaha mengoptimalkan peranan aparat pengawasan internal dan konsultasi intensif dengan aparat pengawasan eksternal, guna mempertahankan opini wajar tanpa pengecualian yang telah dicapai selama 5 tahun berturut-turut, yaitu dari tahun 2014, 2015, 2016, 2017, dan 2018. Hal ini merupakan bentuk tekad untuk mewujudkan Kalimantan Tengah maju, mandiri, dan adil untuk kesejahteraan segenap masyarakat, menuju Kalimantan Tengah berkah yang dilandasi komitmen seluruh jajaran pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah. Habib juga menambahkan kondisi ini berpengaruh terhadap kualitas pengelolaan keuangan daerah guna mewujudkan tata kelola pemerintahan yang baik dan bersih melalui penerapan kaedah-kaedah terbaik dalam pengelolaan keuangan daerah yang berorientasi pada hasil, profesionalitas, proporsionalitas, dan keterbukaan. Sehingga pelayanan masyarakat dapat diwujudkan secara efektif, efisien, transparan, dan akuntabel. Pemerintah provinsi menyadari bahwa masih terdapat kekurangan dan kelemahan pada pengelolaan keuangan, termasuk pengelolaan dan penatausahaan aset. Karena itu, di berbagai kesempatan, pemerintah provinsi terus menyerukan agar para pengelola keuangan dan seluruh jajaran pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah bekerja lebih keras lagi dalam meningkatkan PAD serta memperbaiki dan menata pengelolaan keuangan dan aset pada setiap SOPD. Sehubungan hal tersebut, pemerintah provinsi meminta agar Badan Pemeriksa Keuangan Republik Indonesia Perwakilan Provinsi Kalimantan Tengah melakukan pembinaan baik itu melalui konsultasi maupun melalui berbagai saran dan rekomendasi. Olivia Monica, Dayak TV mengabarkan.